lõpuni sealt ei tema läheb ja tulevad punktid ka! Ei, meil on asi lihtne, meie võtame mäng korraga. Lääne-Virumaalt Haljalast pärit Rain Veidemann tuli nüüd juba veidi enam kui 10 aastat tagasi Eesti korvpallis jõuliselt pildile. Vaatasin selja taha, et keegi järgi ei jookse, läksin lay-upi viskama ja Sanik Kiitse tuli pühkis selle palli sealt Kurema spordivanest välja, et siis sain aru, kui kiiresti need asjad nagu päris korvpallis käivad. Ta on ju töökas väljakul ja riietusruumis on ka eeskujuks. Mul on väga hea meel Tartus tagasi olla. Tartu mehed ja Veidemann, milline vise Rain Veidemanni poolt! Korvpalli juurde jõudmise lugu toob päevavalgele üsnagi meenutamisväärt momendid. Üks naaber, kes oli must aastaid vanem ja kuna tema kes korvpalli trennis ja tal oli vaja kellegagi maja ees nii-öelda mängida, siis tema mind nii-öelda pussis ja kiusas, et mäletan, meil olid üks-üks mängud 100 punktini, et ma pidin vähemalt ühe punkti viskama, et mitte karistada saada, aga noh, tihti peale ma ei saanud, et karistuseks oli näiteks kibuvitsa põõsasse lendamine ja sellised asjad, nii et eks see sealt vaikselt pihta hakkas. Kuna too, et Rakverest kudagi pidi, siis mind märgati ja kuna mul ema Rakverest töötas, siis võtsime otsuse vastu, et hakkan Rakverest trennis käima. Mul oli esimene trenn, oli Jaan Malmbergiga, kes kahjuks on meie seast juba lahkunud. Ja järgmisel päeval tuli Märt Raam, kes hetkel on Sakul. Ja siis nii-öelda tema käel hakkasime põrutama. Aga logistilise poole pealt oli buss, et muud varianti polnud. Ja bussiga 2 varianti, et kas siis Haljalas seest või siis teine asja Haljala teeristist. Ja tihti peale buss ajad olid niimoodi, et tuli siis igapäev Haljala teeristi kõndida. Et väiksena tundus see maa päris pikk olevat. Aga selles suhtes sain hakkama. Peale kooli kõndisin teeristi, sõitsin Rakkuvaresse trenni ja pärast sain emaga koju tagasi. Sarnaselt paljudele eelnevatele saate peategelastele otsustas ka Rain põhikooli lõpetamise järel pealinna siirduda, et Audentese spordigümnaasiumis korvpallimänguga tõsisemalt tegelema hakata. Mul õde käis Audenteses, see oli kindlasti üks mõjutaja, siis mõned poisid veel Haljalast, et Mooses Kaja, tema oli Audenteses, et eks ma arvan, et nende järgi selle otsuse nii-öelda võtsin. Mina läksin sinna teadmisega, et Gerde on seal ja tema hakkab ka nii-öelda meid treenima. Aga reaalsus oli midagi muud ja mis nagu asja veel raskemaks tegi oli see, et okei, me hommikul küll treenisime kõik koos, aga õhtuti käisid kõik poisid oma klubide juures. Aga minul ja siis toon omu ühikakaaslane Allar Kiiratse Pärnuste. Et me põhimõtteliselt lihtsalt tiksusime oma taas, sest tema ei saanud ju ei Pärnuga trenni teha ja mina ei Kundaga. Ma ei teagi, mis, kui ma oleks nii-öelda Haljalas jäänud, et mis siis saanud oleks või kuda see nii-öelda korvpalli asi nagu oleks jooksma hakanud. Kõrgliiga debüüt jooksis kätte üsna juhuslikult. Kui rahaliste raskuste kütke jäänud Kurema meeskond otsustas hooaja lõpetada toonaste perspektiivikamate Eesti noormängijatega. Ja saime läbi Martin Torbeku venna nii-öelda selle võimaluse siis. Mäletan, ma alguses temaga käisime seal Kuremal ja mäletan väga hästi, kui võtsin vahelt lõike, Tartu Rocki vastu oli mäng veel. Ja vaatasin selja taha, et keegi järgi ei jookse, läksin lay-upi viskama ja Sanik Kiitse tuli pühkis selle palli sealt Kurema spordivanest välja, et siis sain aru, kui kiiresti need asjad nagu päris korvpallis käivad. Veidemann nüüd vabaviske joonel ja Veidemann täna siis oma meeskonnal statiivseid 8 punktiga. Aga pärast seda alles hakkas juhtuma ja ilmselt märgiline hetk sinu karjääris, kui legendaars Andres Sõbraga saite sõpruse puiest McDonald's siis kokku, seda lugu on siin räägitud ühtpidi ja teistpidi, aga sellest hetkest vist võib öelda, et see oli sinu karjääris mingis mõttes murdeline hetk, olgugi, et see oli alles ikkagi veel väga noor korvpallimõistus. Jaa, absoluutselt. Andres on mulle öelda siin hiljem, et ma jäin talle silma, kui meil oli Kuremal mänge Tarva vastu. Muidugi ma ei mäleta, mis ma seal tegin või kuidas ma mängisin, aga
või kus ta mu numbri sai, aga mingi, et ta mulle helistas ja kutsus nii-öelda McDonald's sisse sööma, et tule teeme ühe lõuna ja räägime nii-öelda asjad selgeks. Ja siis sealt edasi juba kutsus mind trenni. Mäletan, sellest tuli koolis mingisugune jama, et kuna ma läksin varem ära, ma läksin bussiga trenni. Pärast sain kellegagi tagasi Tallinnasse, aga mul veel kutsuti emakooli, et nii-öelda arutada ja rääkida nendest asjad. See oli siis veel Audentases? See oli veel Audentases, jah. Nii-öelda 11 klass. Ja meil oli minu arust Kraamoga sõpruskohtumine. Ja Andres nii-öelda mulle nagu mingisugust nagu aega ei annud, et nüüd hakka siin trennis oma mänguminutite eest võitlema või ta nagu tõi mind sinna võistkonda, et sa nüüd mängiks. Ja ta nii-öelda viskas mind külma vette ja vaata ise, kuidas sa sealt välja ujud. Ja ma eeldan, et sain hakkama sellega. See oli ka huvitav selles mõttes, et ega ta ka vist jäi kellegile jalgu, vist seal Audentesse ei saanud ja siis kuidagi jõudis Rakvere oma asjadega. Ja nagu ikka Andres sõbra juures seal komeedina vennad lendavad ja siis ta tegi tegelikult mega hooaja. Ta oli seal... Kes oli? Müür ja Reinar ja Vamm ja Saage vist või? Et see hooaeg oli päris äge, jah. Ma mäletan neid finaalmänge küll, et esimesed kaks mängu saime veel kodus tappa ka. Et see päris valus, aga Rain mängis seal ennast küll tõesti päris kiiresti pildile. Ja ma ütlen ausalt, et ega Eestis ei olegi väga palju, mul ei tule praegu mängijaid meelde, kes niimoodi ühe hooaega suudavad ennast, noh, kuidas ma ütlen, siis rahvuskoondisse mängida isegi, et sinna otsa peale ja sellise läbilöögi nagu teha, et see oli kindlasti äge hooaeg ka tema jaoks. Kui me võtame selle tuumiku, kes meil seal oli, siis Kriisa, mina, Allik, Vahter, Anderson, Müürsepp lõpupoole, Kaldred asjad, et ega see ju tegelikult eriti raske polnud, isegi praegusel hetkel Eesti noormängijatel on suuremad võimalus mängida pildile kui temal sel ajal. Aga kohe ta nagu sai klapi ja selles mõttes, et ta kasutas oma võimus ära. Ja ma isegi mäletan, et kui ma sinna läksin, noh, ma ei julgenud riietusruumis sõnagi rääkida, mitte midagi. Aga ütlen ausalt, mäletan väga hästi, et hästi palju üritasin õppida just Saage ja Kriisa pealt, et kuidas nad mingisuguseid situatsioone lahendavad ja kuidas nad söödavad ja... Et ma arvan, et see andis väga hea tõuka. Kindlasti, kui ta midagi tahtis või küsis, siis me kindlasti aitasime, aga sellist tiiva alla võtmist ei olnud. Et pigem oli selline julgustamine, et noor mees ja ta oli ainukene põhimõtteliselt, kes suutis läbiminekuid teha meie selle ajasest arvas. Et üleende kõik kaare tagant vunnipanijad, et see oli tema suur eelis. Suurepärase Tarva hooaja valguses teenis Veidemann kutse esmakordselt ka meeste rahvuskoondisesse, kus ees ootas juba hoopis teist laadi tase. Aga täpselt samamoodi nagu Tarvasse minek, et ma mäletan väga hästi, riietusruumis olin vait ja midagi öelda julgend, et kõik, mis mulle öeldi, seda tegin. Et mäletan väga hästi, kuidas kui ma millegi vastu eksisin, talts mulle korra kärates, siis... Järgmine kord ma ei teinud enam seda viga, et võibolla sellepärast muga ongi igal pool nagu lihtne olnud, et kui mulle öeldakse, mis ma tegema pean, siis nii ma ka teen. Ma ütlen ausalt, et ega mänge nagu otseselt ei mäleta, aga ma mäletan, et ta tuli trenni küll sinna, et noor kuit selles mõttes, et ei midagi alba, aga Rakvere Tarvast tuled meeste koondise juurde, need on päris suure nagu erinevused on seal sees, et eks ta tuli ka natukene võibolla alguses rind kummis arvas, et nii lihtne nagu ongi, nagu Rakveres oli, et mitte, et seal lihtne oleks olla, aga teised nõudmised, teissugused mängijad, teised eesmärgid, et algus ta tuli, aga ta ei püsima ja selles mõttes oli tubli ja tegi kõik asjad korrektselt kaasa ja nagu Andres sõber on ka vanasti öelnud, et kui sa tuled, oska käituda nagu vastavalt selle järgi, kus sa siis nagu oled, siis ma arvan, et Veidekas oli väga okei meeskonnakaaslane juba noorust peale. No Janar vist koondis üldse sinu ajal nii-öelda koondises üks kärarikkamaid ja kõvema ütlemisega mehi on olnud, et ega ta noortele vist omal ajal seal väga armu ei annud, olid sa mängumees või mitte? Jaa, aga Janar oli täpselt siuke mees, kes võis sul trennis nii-öelda näo täis sõimata, aga pärast riietusruumis ütles, et lähme võtame ühe tõllet pärast koos. Aga noh, mina võtan seda nii-öelda Janari röökimist ikkagi nagu õpetusena, et sul on kahte sorti inimesi, et kes õpetavad sind rahulikult ja kes õpetavad sind siis nii-öelda vähe kärarikkamalt.
See kuvand on ka nagu alati niimoodi tehtud, et ma nagu ilgelt karjuks kõigi peale, et see ei ole nagu sellega seotud, et jah, kindlasti ma ei jätnud ütlemata, aga sellel on alati olnud ka põhjused, et miks ma olen nagu käratunud, et enamasti kui ei saa nagu esimese korraga aru ja teise korraga aru, siis kolmas kord noh, keegi peab nagu käratama ja eks see võtab ka aega ja see on võibolla mingi osa sellest, noorte puhul mingi osa õppimisest, et see ei ole kindlasti mingi personaalne või kedagi kellegi peale karjumised, mingid need asjad, aga kindlasti ma arvan, et vahest võisin käratada küll. Ja. No 102 mängu koondises, võiduprotsent on sul veidi alla 50, mis on tegelikult väga, väga korralik tulemus. Mäletad sa enda isiklike koondise tipphetki ka? 102 mängu on ka nii palju. Noh, kindlasti EM ja see suvi, kui me selle EM-i piletil unastasime, Saku suurelis oli mäng, Bulgaaria ma arvan. Et see oli tõesti väga, väga vägev kogemus. Minu arust see saal oli puu püsti teise ja me suutsime selle mängu võita. Et see on nagu tõesti asi, mis on eredalt meeles. On sul ikkagi südames kahju, et sa siin viimasel EM-il Itaalias koondises mängida ei saanud? Ja kindlasti oleks tahtnud koondist esindada, aga kahjuks vigastus segas selle olukorra ära. No koondisest rääkides, viimastel aastatel võib öelda, viimasel kahel aastal sa koondise tegemistesse väga kaasatud ei ole, olgugi et siin mõned koondisekutsed on tulnud, et kui kehvasti sa selles osas tunned, et sa ei ole saanud selle ikkagi väga ägeda pundiga nii-öelda suviti koos treenida? Ei, minul on koondisega lihtne, et Kui ma olen kutset saanud, mina olen öelnud oma jaasena, et tulen ja aitan. Siiani pole vajadust olnud ja edaspidi samamoodi, kui kutse tuleb, siis mina olen valmis minema. Nii et sa ikkagi tänasel päeval 32-aastaselt tunned, et sul on veel piisavalt seda kvaliteeti taset kogemust, et koondi selle nendes olulistes mängudes midagi anda? Muidugi, absoluutselt. Lisaks rahvuskoondisega EM-il mängimisel on tagataskus ka suur saavutus U20 koondisega. Kui Bosnias peetud turniiril suudeti Andres Sõbra käel mängida end finaali välja, kus ees ootas Tornike Schengelia juhitud Gruusia koondis. See U20 suvi oli tõesti päris äge, et ja me mängisime terve suve vältel hästi. Ja nii-öelda krooniks siis see teine koht ja tõusmine A-divisiooni. Muidugi ma arvan, et see põhimäng oli meil poolfinaal. Belgia vist, kui ma õigesti mäletan. Ja. Et see, võib öelda, et see oli puhtalt Andrese võit, et see tõgamine hakkas juba hommikul trennis, ma mäletan. Et ala Belgia viskas kella 10, meil oli 11. Ja nii kui kell 11 sai, siis Andres astus sisse ja ütles eesti keeles neile, et minge nüüd minema meie aeg ja pani oma koti maha. Ja. Belgased vaatasid küll suht suurte silmadega, et kas nüüd nii käibki vähem. Aga noh, samas ta midagi valesti teinud, et kell sai 11 ja see mängu lõpp, ma mäletan väga hästi, ta käskis meelega teha viigiseisult ühele mustale vea. Ja see must panigi mõlemad vabavisked mööda ja siis me tulime üle ja minu meelest oli see soo, kes pani selle kolmese. Ja siis Andres veel peale mängu ütles, et ma kohe tundsin, et see on õige mees, kellele viga teha. Sa tegid ise ka vägeva turniiri 17,2 punkti keskmiselt, kui me eksi valiti sind ka turniiri sümboolsesse viisikusse. Schengelia keskmine oli küll veidi kõrgem 29,9, aga tegelikult väga mitmed ikkagi praegusel hetkel tunnustatud mängumehed sellel turniiril mängisid, nii et see turniiri üldine tase, mis siis et B-division, oli ikkagi seal tipus päris korralik. Jaa, ma isegi ei mäleta, kes seal rohkem oli. Äkki mingid poolad ja asjad. Andrei Polvin oli seal Tšehhi poolet näiteks, kes on praegu prominenteis. Jaa, täpselt nii. Aga ei, see oli jah, väga-väga kõva turniir ja ütleme nii, et ma olen õnnelik, et see nii läks. Ma arvan, et ta oli kõige kogenum kindlasti juba selles satsis, selles vanuses ja ta tõigi seda nii-öelda võibolla rahulikust ja meil oli alati kelle otsa põhimõtteliselt vaadata, et seal mäletamist mööda ju tal kets purunes ja ta mängis mingi suvalise ketsiga mingid mängud ja ma ei tea, mis iganes tal juhtus, aga alati ta nagu vedas välja ja kuni lõpuni, et ta oli nagu, eks ta meil suures pildis ükka natuke A ja O meed oli seal.
Olgugi, et tänaseks kolmes erinevas välisliigas pallinud mängumees tuli edukalt pildile ka koondises, oli siiski palju kiibitsejaid, kes vasaku jala terviseprobleemi tõttu kahtlesid tagamehe edasises karjääri käigus. Selle jala kohta ma kõigepealt ütlen sellele nüüdimiga tekkinud, kutsutakse nunnuksa. Ja tol hetkel ma nagu väga ei mäletagi, et kas ma nagu otseselt mõtlesin selle peale. Aga ma pean ütlema, et ma olen väga tänulik, et on siia nii-öelda vastu pidanud. Ja ma olen päris palju mõelnud, aga mis siis kui oleks mõlemad ühesugused. Ütleme nii, et mingid asjud ikkagi nii-öelda nagu korvpalliplatsil siia maani segab. Aga ma suudan neid mingil määral kompenseerida, aga oleks lihtsam, kui oleks nii-öelda kaks ühesugust. Ja kes teab, kuidas mu karjääri oleks läinud, kui nii-öelda oleski korralikud jalad. Aga ütleme nii, et ma olen väga palju sellega vaeva näinud elu jooksul, et igasugune muu keha ära ei laguneks, kuna peab suht palju kompenseerima. Ja ma ei tea, ma arvan, et ma olen nagu suhteliselt hästi sellega hakkama saanud. Ja tihti peale on siin, näiteks hommikused trennid, mõni mees tuleb, et ta mul jalg valutab. Siis ma ütlen talle kohe, et kuule käi jala, ma olen 20 aastat pooledist jalaga pannud. Pane nüüd tossu talgale, me teeme ära selle trenni. On olnud mingisuguseid tagasilööke, aga ütleme nii, et olen nagu hakkama saanud. Ja võibolla isegi ütleme nii, et see jalg on nagu päris palju õpetanud mind elus. On päris nunnu olnud. No kindlasti on päris nunnu olnud, et võistkondades ka ütleme nii, et selle üle siis tehakse nagu, kuidas ma ütlen siis, armsalt palju nalja. Vaata, nunnu tuleb korralikult kinni panna, siis ei teki vigastusi. Kus talle selline ülime tekkis? See on kus juuri hea küsimus või? Ma ei teagi, kes kus selle pani või kuidas see tuli. Ma ei imesta, kui Talts kunagi seda ütles. Tunduks loogiline. Sealt edasi tuli Saksamaa kõrgliiga ja sa läksid teisel Tartu hooajal siis Saksamaale proovima. Siin ootas ees seal 7 Ameerikast, kes ilmselt tahtsid seal sind klannina kohe ära süüa või kuidas sind seal vastu võeti? Ma mäletan seda, kui ma Saksamaale jõudsin ja me sinu saali astusin, siis ütleme nii, et tõmbas väikse iginire ikka selja pealt jooksma, et kui ma seda 7 Ameeriklas seal nägin, aga ei, mind võeti väga hästi vastu, et hästi kift punt oli. Liiga oli kindlasti kõvem ja mulle selles suhtes väga meeldis seal. 7,5 punkti keskmiselt mängus. Ikkagi sa tulid Tartusse kolmandal hooajal tagasi. Oli sul toona variante välismaale jääda? Et kui mitte Saksamaale, siis kuskile mujale? Sellega oli niimoodi, et see Saksamaa klubi tahtis mind tegelikult edasi, aga ma olin laenulepinguga ja kui ma nüüd õigesti mäletan, siis minu arust nad ei saanud rahalistes asjades kokkuleppele selle nii-öelda laenulepinguga ja sellepärast jäigi see tagasi minek katki. Olles mänginud kolm hooaega Tartus, oli aeg edasi liikuda. Kui suuresti ka VTB liiga kaalutlustel sai esmakordselt keltsid jalga pandud PC Kalev Cramo särgis. Kalev Cramoga liitumise puhul kindlasti oli üks aspekt VTB liiga ja teine kolm aastat Tartus tehtud, et kui nii-öelda Kalevist huvi on, siis peaks ju ära proovima. Ma mäletan, kui ma Tartust ära tulin, siis enam rohki polnud, oli ülikool, et ikkagi nii-öelda Cramosse minek oli samme edasi ja VTBs CSKA-d, Himkid, sul on seal Sveedid, Kobonenid mängivad, et see on ikkagi mingisugune tase oma etta. 2016-17 hooaja lõpus lahkusid sa PC Kalev Cramost Itaalia esiliigasse, Udinese meeskonda. Selles suhtes, et eks ma ootasin seda hetke, et minna ja tahaks ju nagu, tahaks proovida, et kuidas nagu siis seal saab oma need asjad käivad. Ja tekis selline võimalus ja siis otsustasin nii-öelda vastu võtta, et ma absoluutselt ei kahetse seda otsust, et väga kift kogemus. Ütleme, et ainuk asi, mida ma võib-olla kahetsen selle juures, on see, et kui ma teine aasta Udinesse läksin, siis peatreener oli mul Liino Lardo. Ta sai mul, me oleme siia maani väga head sõbrad ja ta küsis, et kas ma tahan terve hooaeg mängida nii-öelda puhast mängujuhti. Ja ma ütlesin talle, et okei, proovime.
et võib-olla see ongi nagu ainuke asi, mida ma kahetsen, et ma poleks pidanud nagu seda tegema. Sest nagu täielik puhas mängujuht mulle nii-öelda see rolli sobi mulle. Aga ülejäänud need Mantova, Rooma, no tõesti väga-väga okei, liiga on väga-väga mõnus. Selles suhtes ei ütleks, et halvem kui näiteks mingi Eesti liiga või Eesti-Läti liiga. Eluolu on kift, söök on hea. Ei ole midagi halva öelda. Sellest on cirka 6 aastat möödas ja jällegi sellest on väga palju räägitud, et Veidemann oli Graamo jaoks punasel lehel. Pärast seda on sul üldse Kalev Graamoga kas või mingite läbirääkimiste osas sellist suhtlust olnud, et on olnud hetki, kus sa võib-olla et oleksid Graamosse tagasi leinud. Tead, see ära minek oli üldse, miks see nii-öelda, miks ma punasele lehele sattusin, oli see, et ülemineku aken oli kinni, aga minuga oli leping tehtud selline, et ma võin ikkagi lahkuda. Ja see ei mahtud neile pähe, et kuidas saab minuga selline leping olla. Ja siis nii-öelda jäin mina nagu selles süüdi. Aga mina nagu mingisugust pikka viha nende vastu ei pidanud või tähendab pole kunagi pidanud. Aga siis, kui nii-öelda Itaalias tagasi tulles, ma tean, et treenerid on tahtnud mind sinna, aga juhtkond on kindla ei öelnud. Lisaks oled sa Rain mänginud ka Saksamaisi liigas ja seda siis kuulsa Dirk Bauermanni käel Rostocki meeskonnas. Sa küll poole hooaja pealt sealt klubist lahkusid, aga küll vist mitte Bauermanni pärast. Või paranda mind, kui ma eksin? No see ei olnud otseselt Bauermanni pärast, aga nii-öelda tema ütles mulle, et sa võid endale uut klubi hakata otsima. Ja nii ma siis Itaalia näol leidsin. Ja kui ma talle seda ütlesin, siis ta ütles mulle, et ta tegelikult ei taha, et ma ära lähen. Et ma ei saanud enam aru, mida ta nagu tahab. Ega me keegi ei saanud. Tal oli tol hetkel oli diagnoositi läbi põlemine. Ta oli siukene väga nagu keerulises seisus. Veidemann ausseisi vastu ja lõpuni sealt Veidemann läheb ja tulevad punktid ka! Tänaseks päevaks on Rain alustanud juba kolmandat järjestikust hooaega koduma pinnal. Kui esimeseks hooaegs tõmbas aastal 2021 selga liiga uustulnuka Viimsi mänguvormi. Tead, Viimsis me saime lihtsalt väga-väga hea pundi kokku. Et, võibki nii-öelda paraleeli tõmmata selle kas siis Andrese Rakverega või Andrese see U20 koondisega. Et pealik oli meil mõistlik, kutid olid head. Ma tean, et siin on paljud öelnud peale seda Viimsi hooaega, et nad ei ole olnud sellises võistkonnas, kus on nii hea sisekliima. Ja et riietusruumis on lihtsalt nii mõnus õhkkond. Kalev! Eelmine hooaeg Tallinna Kalevis pigem vist risti vastupidi. Olgugi, et punktide mõttes sa tegid omad ära. 17,8 mängukohta on täiesti korralik näitaja. Jah, okei, need minu punktideks, aga ütleme nii, et võistkondlikul tasemel meile ei läinud hästi. Aga siiski väga õpetlik hooaeg ja kui me nüüd lõppkokkuvõttes vaatame seda eelmist hooaega, siis ma võin eksida, aga mis meie plus-miinus oli hooaja lõpuks? Miinus 108 äkki või? Midagi siukest. Et seal olid võistkonnad, kes ala jõudsid play-offi ja neil oli see suurem. Et neid nii-öelda 1-5 punktilisi kaotuseid oli meil päris palju. Pärast täpselt 10-aastast pausi on Veidemann tagasi Taaralinna Tartus, kus sai sõlmitud mängijale igati kindlustunnet andev 2-aastane leping. Et need mitmeaastased lepingud on alati nii öelda head, et annavad sulle kindlustunnet ja ütleme nii, et mul on väga hea meel Tartus tagasi olla. Nii, tere tulemast mu kahetoolises subasesse Tartu korterisse. Siin on where magic happens, kuna mulle meeldib väga süüa teha, nagu sa tead. Siis siin ma kõvasti kokkan. Aga täna mulle teile midagi muud pakkuda pole, kui kõige paremad asjad. Tartu enda snäkid. Oled proovinud kunagi? Olen. Kuidas maitses? Super head. Tõesti, on väga head. Aga mis siin ikka? Hommikused kohvid või leivad asjad saab siin laetud ja ütleme nii, et saab oma päeva käima tõmmata. Väga ilus ja hubane. Et naine ütles ka mulle, et tõesti väga ilus ja talle ka siin meeldib. Tegelikult kodu on sul ju Jüris ja elukaaslane on sul Tallinnas ka töötamas. Et kuidas te logistiliselt seda pereelu hetkel lahendate? Teadis, et sul 4-aastane poiss on ju ka kodus kasvamas.
Aga meil käibki asi lihtsalt, et naisel on hea töökoht ja poisil on hea lastajad, et siis otsustasime, et nemad jäävad Jürisse, et Jüris tartus 1:40 autoga, 2 tundi rongiga, et see ei ole nii pikk vahema, et kui on neil vabad, tulevad siia, kui on mul vaba, lähen koju. Ja millised sinu tavapärased päevad, sinu päevakava siin Tartus siis välja näeb, kui ütleme, pere on kaugel Tallinnas ja seal siin üksi poismehe korteris toimunud? Tead, ma ei ütleks, et see nüüd poismehe korter on, see on ikka perekorter. Aga alguses oli, ütleme nii, et nüüd on lilled sees ja et näeb täitsa kenakene välja. Aga mis mul siin ikka teha on, kui trennidest vaba aeg, siis näiteks lahendan rissõna. Naisel viskas veits errorisse see kodune olukord, et legad olid igal pool laiali, siis käskis mul kaasa võtta, et siin võis ole midagi kokku ehitada. Et kõik kokku ehitatud asjad on tagasi tee Jürisse leidnud ja siis siin on mul siin nurga taga nii-öelda on. Et kui poiss siia tuleb, siis tal vähemalt ei hakka igav, ütleme niimoodi. Olema ausalt, Rain on ikkagi kogenud mängija. Ma siin kohal, kõik alati räägivad mingi veteran mängijatest, et Rain ei ole ju tegelikult veel nii vana, et ta peaks veteran mängija olema. Et olema ausalt, Kanguru oli eelmine aasta veteran mängija, 40 selline. Meil alati pannakse sildid juurde, et kui sa oled juba, ma ei tea, 3 tuleb ette või 29, et siis on juba kõik on nagu veteranid. Tegelikult see on, ma arvan, et tal on veel mõned aastad kindlasti siin veel mängida, et kas meie liigas või kuhugi veel edasi minna, et kokkuvõttes me klubina otsisime kogemust, millest meil oli puudus. Just nagu eestlase näol. Et meil on kogenud Eesti vend, kes teab, tunneb asja, on riietusruumis eeskujuks, kõik need aspektid ja selles mõttes, et tuli suhteliselt kiiresti suve alguses mingi otsus ära teha, ega need valikud väga palju siin Eestimaa peal ei ole. Ja ma arvan, et Veidekas on väga, väga hea valik, et me tegelikult ka eelmine hooaeg seal üritasime teda näpistada, aga siis ta valis Tallinna Kalevi, et mis teha. Aga see aasta saime kätte ja nii-öelda kogenumale mängijale pakkuda natukene kindlust juurde. 2-aastane diil, ma arvan, et on mõlema poolselt hea tehing. Et loodame, et ta viib meid ka klubi eesmärkideni ja aitab kõvasti kaasa. Et ta on ju töökas ja just täpselt ongi see, et väljakul ja riietusruumis on ka eeskujuks. Noh, kalamees. Õhtust. Kuda on? Väga tore. Kuda näkkas täna? Väga hästi võitis hommikul reisid. Kõik siin kätte. Saad augi või ahvenad? 8 kilos augi sain. 8 kilos augi? 8 kilos. Kes, mis sünnib on see? Kes saksid nii? Koopist või Selverist seitsel kaaru. Timist. Ema ühest, tead sa? Maksimas on soodukas. Sain sinna otsa ja siis hüppasin järgi. On käsil Rain 15. profi aasta. Kas mingil hetkel sellist tüdimust, väsimust ka kõigest sellest on peale tulnud või sa endiselt seda profi korvpallu relu ikkagi täiel rinnal naudid? Täielikult naudin. Et 32, ma arvan, see ei ole veel mitte mingisugune vanuse. Ja ma arvan, et tulevik ka, et nii kaua kuni keha vastu peab ja jalg üles ütle, siis põrutan edasi, et mina veel ketse varne ei viska. Aga välisma osas, kui näiteks kuskilt, ma ei tea, Katarist peaks pakkumine tuleb, sa ust kinni selle osas ka ei pane? Ei, kui mingi siukene huvitav asi peaks tulema, siis kindlasti nii-öelda vaatan ja kuulan üle, et mida pakutakse, aga nüüd, et nii-öelda igapäev sellepärast stressan, et välismaale saaks, et sellist asja enam pole. Aga 91 aasta sündib, 32 aastane. Ega siin kõrget lendu enam võib-olla tõesti ei ole ja aga no mis see on kõrge lend, et kui sul oma asjad ja pere ja asjad on, et Eestis ka hea mängida, kui sul võimalused ära, nagu sinu vajadused ära rahuldatakse, et see ei ole probleem. Võib-olla oleks lootnud, et Rain seal kuskil Itaalias või madalavates liigadest ei käis, et temaga on jälle see saaga nagu enamus korvpalluritega minu silmis, et Tartus olles, Tarvas ta läks ju Tartusse. Ise mängisid aga ka koos ühe hooaja seal, et meie palku ma ei eksi. Ma praegast räägin enda hinnangul, et ma ei tea, oli 25 000 aastas. Ei vabandus, 25 000 kuus krooni aeg oli senne, et 25 000 kuus ja Tartu küsis 1,3 miljonit ülemineku raha, et välismaale saaks minna, et selle taas ei jäi.
ja minu teada Kalev Cramo teda ka üks kord ära ei lastnud, kui tal oli võimalus Kangur juurde minna treeningpartneriks Milanosse. Et, kahjuks siuksed seigad jäävad võib-olla pärast kahetsusväärseks, aga see on mis olnud, see olnud. Aga ühel hetkel paned Rain sina ka ketsid varna ja oled sa mõelnud, mis siis saab? Et on sul piisavalt kirge selle mängu vastu, et sa tahaksid sellega kuidagi taotluslikult seotuks jääda? Oled sa oma rolli kuidagi juba valmis mõelnud? Ja ma olen hästi palju mõelnud selle peale ja mult on küsitud, aga mingit kindla plaani mul veel ei ole. Et kui selles suhtes tekib mingisugune võimalus jääda korvpalliga seotuks, siis kindlasti mõtlen selle peale. Kes teab, võib-olla lähen kokaks, võib-olla hakkan kalameheks. Eks siis elu näitada. Rain Veidemann nüüd läheb kiirünnakus ja toob kaks punkti ära. Rain Veidemanni tulek Eesti kõrgliga tasemele 2010. aastal oli siinse korvpalli mõistes midagi täiesti erakordset. Tasemel on 32-aastane mängumees tänaseni, üritades aidata Tartu meeskonnal teha järgmis sammu suurte eesmärkide poole.